kami sampaikan kepada PT Pelni sudah mempercayakan LSK untuk melakukan standarisasi bidang hospitality dan juga pelayanan kepada tamu dan passengers. Dan mudah-mudahan kerjasama ini akan berlanjut ke kapal-kapal yang lainnya. Salah satu anggota dari Forum Kursus Perhotelan Kapal Pesiar Indonesia ini bisa masuk ke Pelni untuk memulai pelatihan di atas kapal, dan kami berharap kami dapat bermanfaat bagi masyarakat. Saya atas nama Nakoda KM Kelut mengucapkan banyak terima kasih kepada Direktur LSK. Ya, semoga kerjasama yang baik ini tetap dilaksanakan di masa-masa yang akan datang. Adanya LSK ini saya kira bisa mempermudah bagi terutama yang memiliki kemampuan atau keinginan untuk belajar atau bekerja, terutama mungkin di kapal pesiar dan juga sekaligus perhotelan malah ya. Jadi dua hal ini saya kira lebih efisien ya antara perhotelan dan kapal pesiar. Dan kami berharap banyak nanti dengan LSK PKPI ini bisa berkontribusi pada warga negara yang berkompeten.